Hi guys, Daddy Yu TV. Nandito po ngayon sa may Coastal Road. Ito yung bagong daan dito sa Manaoag. Bali po yung alternate road, shortcut papuntang Binalonan, Baguio, La Union. So, shout out to Premier 101 and Team Coco.